Aphrangsi nangtum pherangke katai ahin pen Karbi Anglong semet Karbi Anglong, Karbi Anglong, Karbi Anglong angtan kedo chorpi chephejo Karbi Anglong arat aphan kardom pajir-iklo. Alamthe nelitum pini abusik 21 Bhomkuru arni dak Baithalangso Sardin Aklam along Karbi Honghari Amei Tiripi Amei lapen Karbi Honghari Solo Amei Tiripi Amei, Karbi Honghari Youth Association pen nelitum songthom pini chetongsi dak jasemet Karbi akhei atum ha pirthe keplang pen ilitum alam, ilitum ajun, ilitum aporom, ilitum aputhi pen chenglok mena kardom kardi, ilitum kekroi, ilitum adhorom, ilitum pirthe ahong chetai along ansose kepon unji aphan, kepon thekji aphan pu alamthe pini ilitum ahin pen chingvai chingsai ponlo. Dak chingvai pen kadokave chetong sar pen kekroi sar alamthe lapu helo, jasemet non kevangji Bharat Sorkar atum, India government atum National Population Census along dak akhei do-an, dhorom do-an seta mena mena akhei, mena mena dhorom labangso chetokdunji aphan sitame halabangso a-form along doji. Si nelitum Karbi akhei chorpi chephejo arat do-an aphan Karbi Anglong pen chenglok pirthe adang kedo Karbi atum aphanta ilitum hako pen phisar phisar angthun pen nangklembom, kardom kardi nangkroibom, ilitum Honghari, ilitum mena dhorom do si Honghari pu labangso ilitum religion a-column along chetokdun-et nangji pusi pini jasemet nelitum laso amei along pen chingvai cheparai ponlo. Ilitum bangso cheparai along ilitum birta chala pachetak nanglitum press meet akehai atum aphanta chohang ponlo. Lasi nelitum Karbi Honghari Chorkli Chephejo asong mate akhei anke ilitum adhorom helo, Honghari helo. Lasi la Honghari pen anpar abangke ilitum lamthlak ta avelo, lapen akaprek alam ilitum ridam sita longlelo. Lasi ilitum Karbi akhei Chorkli Chephejo akhei anke ilitum adhorom ke Honghari pulo. Lasi ilitum la non kevangji Bharat adet along General Census 2026, 27 along sitame ilitum adhorom a-column along ilitum klardak pen kachetokdun nangji ke ilitum akhei adhorom helo Honghari. Lasi Honghari pusi kadokave ta ilitum Karbi akhei do-an kachetokdun nangpo, lapen madu atum sitame rongso rongbot sitame ilitum labangso alam karjulong an ketheklong an ke nanglitum labangso alam ningjebi pakara labangso census a-BLO atum along ilitum klardak pen methang adhorom klardak pen chethan nang, lapen hadak labangso a-column along ilitum keplengdun vekji, lake ilitum adhorom ke Honghari pusi ilitum chethandun. Jatsun Aklam Baithalangso along ilitum Joint Executive Amei padoponlo, Karbi Honghari Amei, lapen Karbi Honghari So-arlo Amei, lapen ilitum Karbi Honghari Youth Association Central Committee. Nelitum pini labangso asai angdeng chingki chingvai, penang an asai angdeng nelitum chingki chingvai ponsi ilitum Karbi Honghari ha pirthe keplang pen labangso anim arokom ajutang adhorom aphansi nelitum pini chingki chingvai ponlo. Lasi jasemet pet pini kachingki chingvai athepi abangke lalo nelitum non kevangji Paipai achiklo pen Bharat angkangpi along pen labangso population census dengponpo, mate labangso population census abang chengponpo. Halabangso population census kedo ahut abang ilitum Karbi cho-arkli chophejo arat kedo-an Amri, Chinthong, Rongkhang, Nilip, Lumbajong aputhak ta Karbi pen Anglong pen angtan kedo-an acho-arkli chophejo a-Karbi atum an setame labangso census along abangke ilitum dhorom a-code along abangke mate religious a-code along abangke ilitum bangjok a-Karbi setame ilitum cho-arkli chophejo det a-Karbi atum an abangke ilitum Karbi Honghari, mate Honghari adhorom lo ilitum ke, lasi Honghari pusi ilitum halabangso a-column along abangke ilitum chetokdun pet nangji pusi nelitum Karbi Honghari Youth Association ahin pen sitame kadokave achoar phli chokphi arat kedo-an aphan sitame pachini ponlo. Lapen aphuthak sitame ilitum Karbi Honghari a-uemi asong mate uemi atum an sitame arongtin Karbi Anglong angtan lapen ladak a-Karbi atum an sitame ilitum riso nimso mate riso ejang atum sitame halabangso a-census along abangke ilitum chirok duntok, koson kopusi ilitum methang anim, methang adhorom dokok, methang Karbi Honghari dokok ajoine pen ilitum chematha pensi ilitum halabangso along abangke ilitum kadokave ariso ejang atum sitame asai angdeng abang ilitum chelangdun nangji. Mate ilitum labangso adhorom a-code along abangke ilitum Honghari kosonsi ilitum kachetokdun longji ma apharman abangke ilitum riso ejang atum sitame ilitum arjulo. Arongtin le ilitum sarpi sarpo, kebi kechi atum le lahai aphuthak ilitum kachini mek kali, lasi ilitum patirpi nangji abangke ilitum association atum lapen aphuthak tame rong asar atum aphuthak ta ilitum kadokave cherap chipudun kedunang pusi nelitum ladak nelitum Karbi Honghari Youth Association ahin pen sitame nanglitum kadokave aphan sitame klardak alam pen pini nelitum nanglitum aphan than pachini ponlo.